Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ ddulma n texsayt akked lbaṭaṭa. Ad wen-d-mleɣ isufar ad d-theggim. Ad teḥwiǧem 200 gram neɣ 250 ar 300, ɛla ḥsab lxeḍra i tesɛam. N uksum yeẓḍen, ẓḍeɣ-t deg uxxam nekkini. Ad teḥwiǧem lḥemmeṣ, teḥwiǧem daki snat tbeṣlin, sin imurṣuyen n uksum, aksum mačči obligatoire, win i t-yesɛan, taqrurt n ticcert, taxsayt akked lbaṭaṭa, daki ddmeɣ-d tlata tbaṭaṭayin akked setta texsayin. Tameqqunt lmeɛdnus. Ma yella d lɛaqaqer, teḥwiǧem ifelfel aberkan, gingembre, curcuma, lkemmun, akked ifelfel azeggaɣ, akked lemleḥ. Wiki d nnefṣ akka n tejɣelt tamecṭuḥt. Wiki ad ten-uqmeɣ i la viande hachée, waki i la sauce. Tura ad rreɣ i la sauce, aql-i uqmeɣ-d tlata tjeɣlin n zzit. Ad uqmeɣ tibṣelt. Akka teǧǧa i la viande hachée nnefṣ nniḍen. Ad uqmeɣ daɣen nnefṣ n ticcert. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlun cwiṭ. Tura si lǧiha nniḍen aql-i ad sseḥmuyeɣ aman, iwakken ad uqmeɣ aman iḥman. Ttuɣ ad awen-d-iniɣ ɣef yiwet n ṭumaṭic. Nekk taki lqis n yiwet, parce que taki congéliɣ-tt. S congélateur i tt-id-ddmeɣ. Ma tili ṭumaṭic rxiset, poids, rxiset di ssuq, ad d-ttawiɣ aṭas, ad rapiɣ, umbeɛd ad tt-congéliɣ, ma teɣla i tt-id-jebdeɣ. Voilà. Ad rnuɣ lemleḥ akked lɛaqaqer. Ṭumaṭic tettaweḍ ama d 15 000 kilu. Donc, ma yella rxiset, ad tt-congéliɣ. Ma tt-ḥwiǧeɣ, ad tt-afeɣ tewjed. Ad rnuɣ leḥmiṣa. Tuqmeɣ teqli cwiṭ daki. Voilà. Aql-i ttṛaǧuɣ aman ad ḥmun. Akken ad ten-smireɣ. Atan ad ttawlen waman. Ilaq aman rɣan. Voilà. Ad ǧǧeɣ tura aksum ad yeww. Tḥemmuḍ daki. Tura ad uɣaleɣ ɣer lxeḍra. Ad teddmem lxeḍra-yaki. Ad teflum yakk akka. Ad tsemmus lbaṭaṭa-nni n zzit. Ilaq ad ṭṭabun deg usrin-a, maca ad teflu. Akka tura ad tent-fluɣ yakk. Ad tent-fluɣ yakk, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura lliɣ-tent yakk, fliɣ-tent akk. Ad teddmem ayen i d-tekksem yakk, zdaxel n texsayt-agi akked lbaṭaṭa, ad ten-tmiksim neɣ ad ten-trapim neɣ ad ten-terrem comme une purée. Une purée, i wakken ad ten-nernu i la viande hachée deg umkan n rruz. S lxeḍra-yagi, bac ur tt-nettḍeggir ara, ad nekkes akka seg-sen. Yettuɣal weksum d aleqqaq, yesɛa aman, ur yekkaw ara. Donc ad ruḥeɣ ad ten-id-ẓḍeɣ, ad d-uɣaleɣ. Ad uqmeɣ la farce, tebdum aksum. Atan ẓḍeɣ-t yakk winna. Ayen i d-kkseɣ si lxeḍra-nni. Tuqmem yiwet n tmellalt, ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara liwelli. Tannum ticcert-nni d-yeggran, tibṣelt. Rnu-d lemleḥ akked les épices. Yak cwiya lmeɛdnus akka. Wayeḍ ad t-id-ǧǧeɣ ad t-uqmeɣ sufella. Ad nernu kullec akka. Ad d-iffeɣ bnin mliḥ mliḥ. Ad d-iffeɣ d aleqqaq. S lxeḍra-yagi i s-uqmeɣ. Ttuɣ cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan, yesɛa dehna yakk lxeḍra-yagi, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan cwiya kan, d adhan kan ad dehnem akkaki lxeḍra-yagi si daxel, i wakken ad tesɛu lbenna. Lemleḥ, cwiṭ lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan. Mbeɛd ad ten-teččarem akka. Voilà. Ad ten-kfuɣ ad d-uɣaleɣ. Pour donner un peu de goût i lxeḍra-yagi i uqmeɣ, ad tt-qliɣ cwiṭ, wakken ad tesɛu lbenna. Aql-i uqmeɣ di zzit, ad s-tejɣel poulet, akka. Ad ten-id-qliɣ les deux côtés, yakk lxeḍra-yagi. Akken ad ibnin. Aksum, la sauce akken kima yeffukten. Ma ten-qliɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura amek i ten-qliɣ, les deux côtés, akka i wakken ad ibninen. Tura ad ten-serseɣ i la sauce. Aksum atan qrib ad yeww. Lxeḍra-yagi daɣen teshel i tiwwit ula nettat mi tt-qliɣ akka tewwa cwiṭ. Voilà. Voilà, tura ad ten-ǧǧeɣ ad wwen. Sima yewwa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Ad twalim akka liḥala. Atan tura ddulma-nni-inu tewwa, atta. Ça sent très bon. Bninet, ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥa lefṭur-nwen.